Helo a croeso i fideo newydd Easy Welsh. Da ni ym Mhwllheli heddiw, a da ni'n mynd i holi pobl am eu llys enwa nhw. Dwi'n edrych ymlaen at hyn. Dewch! Wsos gyntaf ni yn prifysgol, nath ni'n amlwg ddod yn ffrindiau fo Alaw, a o hi'n yfad gin drwy wythnos y glas, so da ni'n dal i alw hi'n Alaw gin hyd heddiw. O, na chdi yn chwarae pŵl o'na, Chris Cacan, cos mae dad o wedi bod yn gweithio yn becws gwaliau ers blynyddoedd yn neud cecs, o na chdi yn Chris Cacan. Ond yna rwy'n lleol yn gweithio efo batteries efo redi a dic efo redi ydi enw fo. A dyna fydd i enw fo. Dwi'n gallu meddwl ar ysgol. Dwi'n bod, o gen i un da yn un pub o'n i'n galw, o'n i'n gweithio fo ers talwm, na i'n deud beth i enw fo. Ond pryd cachu oedd o'n galw fo. A bod o'n hofran o gwmpas pawb. Ti'n dweud dad yn mynd i gwir. Dwi'n bod, dwi'n gallu meddwl ar y spot. Pan mae chwar fi'n ifancach with llys enw gyda hi, mae'n hoffi lot o dillad lliwgar, so Rainbow Ruth oedd enw hi. A mae lot o pobl dal yn galw hi'n nawr. Dwi'n meddwl na peth mwyaf poblogaidd oedd cael enw ar ôl y ffermydd lle oedden nhw'n byw, de. So gyda ni ffrindiau fatha, gyda ni Gwenan Petsaren, Helen Llwyn Hudol, jyst enw ar ôl y ffermydd lle nhw'n byw. A wedyn maen nhw hefyd rwan, os da ni'n mynd i weld rhywun, o ie, da ni'n mynd i weld mae Helen Llwyn Hudol yn dod. Dwi'n abod rhywun enw Glyn Tân oherwydd bod o'n gweithio ar Gwasanaeth Tân, neu lot o bobl fatha post oherwydd bod o'n gweithio ar Gwasanaeth Post. So lot o enw swyddi pobl yn cael ei clymu'r enw go iawn o de, enw cyntaf nhw. Un o ffrindiau gorau fi, Pedro, oherwydd Peter dio. Mae'n meddwl bod arall. Sut nath hynna ddod? Spanish, mae'n siŵr yr ffordd oedd i frawd o'n supportio Lerpwl, so oedd lot o chwaraewr ar yr adag yn Lerpwl yn Sbaeneg, so dwi'n meddwl o hynny oedd wedi dod. Yndi, mae'n beth naturiol yn ffordd, dwi'n meddwl, maen nhw'n jyst enwi ar ôl beth bynnag dydy'r rieni wneud, neu'r siop a chi'n biar chi, lle da chi'n cael enwi ar ôl hynny, lle. Oedd Bryn, dyn llefrith neu Bryn Llefrith, ydi o dal i fod Bryn Llefrith. So, Bryn Llefrith fydd am byth. Ie, hyd yn oed ar ôl iddo fo am ddeol, mae'n siŵr. Beth ei Cymru, dio, maen nhw'n jyst galw pobl ar ôl i gwaith, lle. Dwi'n cofio pan oedden ni'n cael poteli llefrith yn dros ystalwm efo fan lefrith. John Llefrith oedden ni'n galw y dyn yn dod â'r llefrith i ni. Oedd gynnwch chi llys enw neu nickname pan oeddech chi yn blentyn? Oi, Clust o bob yn galw i. Dewi Clust. Mae'n siŵr, Clust Dewi fawr pan i fach, ond mae mhen i di tyfu wan. So dyna oedd nickname fi yn ysgol. Da chi'n cofio sut nath hwnna ddechrau? Pwy nath ddechrau fo? Na, allai ddim deud na. Na, dwi'n gwybod. Dwi'n meddwl ysgol bod twnog nath o ddechrau. Wedyn, mae di sticio ers hynny, swn i'n meddwl. Oedd yna am bod ni yn byw yn gwalia, oedd pobl yn galw fi'n Sifian Gwalia. Just ar ôl y siop. A nhw chwaer am rawd, oedden nhw Elizabeth Gwalia a Erik Gwalia. Yeah. A pan ddech chi'r ysgol, o gynnwch chi enw gwahanol neu llys enw? Na, mae'n enw fi yn Sifian, a dyna pobl ddim yn cofio, just Sif o'n i, ond oedd gwnau'n llys enw fel arall. Na, gwaith. Wel, ond oedd llwyth pobl yn gael Elon Lucy, chos Lucy yn o gyntaf fi, so hi was y bawb yn galw fi, chos yna rhyw 2 neu 4 Lucy yn ysgol. So. Mae ffrindiau fi'n galw fi'n Mazza weithiau, achos na Marian dyn enw fi. Sharon McLean oedd fy enw i yn ysgol. So ges i fy ngalw yn Sharon McLean Toothpaste. Toothpaste oedd o. A rwan dwi hyd yn oed at rwan, maen nhw'n dal i alw fi'n Sharon McLean. Pobl dwi'n wedi bod yn ysgol efo, dwi'n wedi gweld fi stalwm. So, ia, Sharon McLean oedd ti, da, Sharon McLean. Gynnwch chi llys enw a gwbl? Sgynna i ddim rwan, mi roedd gennau pan o'n i'n ysgol. O'n i'n Mai All Goch, sef y ffarm oedd o'n i'n byw yn efo. Dyn nhw'n ffrind i'n Gwenda Ffron Galed oedd hi. Dwi wedi redag pubs wedyn, so dwi wedi bod yn Dewi Tynewi Sarn, Dewi Sportsman, dwi wedi bod yn Dewi Pelan, Dewi fi Clithfan, so dwi wedi cael few nicknames mewn ffordd dros y blynyddoedd. A mae yna lot o nicknames yn y dafan. Da chi'n cofio pwy nath ddechrau Toothpaste? Na sut nath o ddechrau? Nac do, dim rili, just bod yma rai bod o'n toothpaste boblogaidd, mae o dal yn boblogaidd hyd trwan dyri, so. Oedd na 2 Mai, wedyn na un yn Mai Jaws ac o'n i yn Mai All Goch. Oedd y hogiau gyd yn galw fi'n Toby.
oherwydd o gennau ci oedd yn o Toby ac yn o mwy na un Stephen Hughes yn byw wrth ymyl ei gilydd, so oedd yn Stephen Toby. So Stephen, di enw chi, lle? Ie. A pwy nath ddechrau hwnna, da chi'n cofio? Un o'r neighbours, dwi'n meddwl, oherwydd oedd yn gymaint ohono ni fer un enw. Ydy pobl dal yn galw chi'n hynna ta? Hen ffrindiau ysgol. Neb fatha... Ma' na rei. Ie, neb dwi wedi cyfarfod ar ôl ysgol, ond y rei oedd yn abo fi rili efo'r enw yna'n ysgol. So be mae pobl yn galw chi rwan? Dewi Pelan, dwi'n gael yn galw Ie, a mae pobl Penllyn yn galw fi'n Clust o hyd. Mae pobl oedd yn ysgol o bobl sy'n abo fi'n oed, ond mae'n rhan mwyaf o bobl lleol galw fi'n Dewi Pelan. Dewi, mae mam yn galw fi. Dyna sy'n bwysig. A wedi wraig. Be am, os da chi'n gweithio mewn ysgol, be mae plant yn galw i gilydd? Dyn nhw efo nicknames i gilydd? Mae gen nhw enw i mi, de. Mrs Bruce ydi enw fi, so dwi'n galw'n Mrs Bruce, Mrs Drws. Mrs Bruce yn y drws yn bita mwys. Mrs Grws. So mae gen i sawl enw. Ydyn nhw'n dweud hynna wrthych chi? Ydyn, tad, a dyn gen y staff eraill, Mrs Brucey. Ia, dwi wedi cael sawl enw dros y blynyddoedd. Ti'n fatha enwa fatha, mae pobl yn galw i gilydd fatha, ti'n iawn boi, neu met, neu rhywbeth fel yna. Pa fath o geiriau fel yna, sa'ch chdi'n iwsio? I siarad efo ffrindiau chdi, neu teulu chdi, neu rhywbeth? Ella iawn boi, dweud genod, yn dweud iawn lad i'r hogia, dwi'n meddwl. Dyn rhywbeth fel yna, neu met i genod, dwi'n meddwl, actually, ie. Ie, sa'ch chdi'n dweud met neu boi wrth genod, dweud? Bys o'n dweud yn dweud lad i hogia, so ni'n mynd eisiau met a boi a hogia, da. Just yn genod. Os dwi'n siarad o'n ffrindiau, da ni'n tyd dweud cariad, sy'n iawn cariad, neu bach. Da ni'n gyrru WhatsApp negas i'n ffrind, ac oedd hi'n dweud, sydd bach, cym ofal sydd bach, a dwi'n galw'n hi bach hefyd. Neu sy'n iawn cariad, ie. Dwi'n defnyddio beb lot. A dwi o hyd yn dweud fatha hi Adele hefyd. Sa'ch chdi'n defnyddio pethau fatha, ti'n siarad efo fatha anifalanwes neu babi neu rhywbeth? Pa fath o geiriau sa'ch chi'n defnyddio wedyn? Boi, sy'n ni'n dweud i George a ci. Ie, definitely boi, dwi'n gael o fod sy'n adeg. Da iawn boi. O fe'n o ffrindiau fi, Babs, po sio. Iawn, Babs. Dyn... Ti'n dal, does? Ti'n eto ffôn, neu dwi'n ffonio chdi, ti'n mynd i iawn dal? O, ie. Mae'n di chdi, Mae'n ffrindi o Gynarfon, mae hi'n dweud del lot. Dwi'n duddol o dweud washi, was, boi. Dwi'n dweud met gymaint o hynna, ond sicr was a washi. Wel, mae'n dibynnu ar y person a pe lle maen nhw'n dod o. Gynnau ffrind sy'n byw ochr Pen Groes, a peth cyntaf mae o'n dweud ydi, iawn met. Met, dwi'n iwsio met. Dwi'n gallu eisiau geiriau. Allai'n dweud chdi dweud y gwir, dwi'n well fi beidio dweud, dwi'n dibynnu. Dwi'n dibynnu sut ydych chi'n teimlo os ydych chi'n flin efo rhywun, os ydych chi'n fatha bod yn glen efo rhywun? Oes, mae yna eiriau gwahanol, allai'n dweud rei yn nhw. Allai'n dim mae o'n, fel ti'n dweud, mae'n dibynnu beth sy'n mynd ymlaen yn y dafan. Ti'n gwybod dweud bethau sy'n ddim yn neis weithiau, wedyn ti'n dweud bethau sy'n neis, sy'n neud bobl chwerthin. Ti'n gwneud, ti'n gwahaniaethu rhwng os ti'n hogen neu hogan neu oedran neu rhywbeth o'na? Na, hyd yn oed to'n ffrindiau sy'n mynd iawn boi, a maen nhw'n ferched lle. Ie, yn union. Diolch yn actually, na de. Os o'n i'n cael blodyn i rhywun, hogen a hogen. Ie. Aia blodyn, ti'n iawn. Beth ti'n neud? Ie. Be am geiriau bach fatha mae pobl yn galw i gilydd fatha washi neu machi? Da chi'n defnyddio rhai hynna o gwbl? Dwi'n bydd dans at blentyn bach, mae'n washi, yndi. Hariad ein wasi, merch yn blodyn air neu felly, neu cari fach. Cari, fydda nain o hyd yn galw fi'n cari. Dwi'n da hwnna fi'n cari fach, yn beth fel yna. A pam cari? Wel, o'r gair cariad, mae'n siŵr de. Be mae pobl yn galw chi? Dwi'n mynd gwybod. Dwi'n galw chdi'n blodyn Adele, ynddo? Oes, ti'n galw fi'n hynna. Bob dyrnod. Bob o'r ac ysfi sydd yn gweld y plant beth gyntaf yn bore rhan fwyaf. So pen dwi'n croesawu nhw.
Ti newydd efo si. Ie. Neu ti newydd ddim nghariad i'r genod, da. Wel, da ni wedi cael hwyl heddiw yn mynd o gwmpas Pwllheli, yn holi pobl ac yn sgwrsio am eu llysenwa nhw a be 'di'r stori tu ôl eu llysenwa nhw. Sgen i ddim rili llysenw, ond yn y brifysgol oedd pobl yn galw fi'n Maz, achos Marian ydy'n enw fi, achos roedd na hogan arall o'r enw Taz, a hogan o'r enw Baz, felly roedd na Baz, Maz a Taz. Da ni rili eisiau clywed be 'di'ch llysenwa chi, felly gadwch i ni wybod yn y sylwadau o dan y fideo, a dwi'n edrych ymlaen i ddarllen nhw. A welwn i chi yn y fideo nesaf. Hwyl!